Pozdrav svima ljudi, danas ćemo snimati Clash of Clans. Evo, ono smo ušli. I da ćemo pogledati kako sam na posmrki puno jače se nego prije. Kasnije ćemo pogledati profil. Evo, dobio sam prvi zid od 7 level. Počeo sam danas stavljati. I stavio sam još to na 10. Dobio sam kralja na 6. I sad ćemo pogledati profil. I evo što vidite, drugi level minion. I evo pogledajte koji profil imam. I ako želite uđite. Ja sada šparam Sarkara. Imao sam 3 puta mi se pokavio mobitel, pa onda možda s početka. Prvo sam bio 5, pa onda 8, ima sam na tabletu bio 5 opet. I sad to, osim na tabletu da sam izbrisao. Samo gledati s kim sam 7. I ulazite u ovaj klan 24 sata, imam vas 10. Mogu staviti rat, ali neću, zato što više od pola njih ne igraju. Igraju sam 3, 4, 4. Stavio sam 3 na 4 sata. I evo počinje biti dobar. Sad ćete vidjeti kako se napada. Evo, tražimo crno. Najmanje 100.000 ako da sad potrošimo gobline. Evo, sve dugo. Nemam tamo bušaca. Pa tamo. Ovo bez problema. Isto. Evo ga. Sam sam potrošio 20 goblina, sada uzmemo 393. Sad poslali video. Napisat ću dar. Galaxy. Ok, evo. Evo, ja sam 3 puta potrošio i prvo sam 120 pa 13 pa 320. Idemo staviti vojsku, ovdje neka bude 7, neka se radi. Ovdje 6. Ovdje isto 6. Ne 7. Evo, tako uvijek. Evo, što možemo 4000. A tek sam danas osvojio 2000 celih. Na mom selu. Osman King. I prvi put da sam dobio ovo. Na 3. levela mogu skupiti 40.000. A već imam 5983. To je na 3. ovo na 4. Imam 1, 2, 3, top na 10. Ovo se radi na 10. a ovo je na 9. Sad ću početi ove stavljati na 9. Sad 4. 5 napravo. Ovo još sam ne stavio na 8, ali sad ću. Počet ću staviti bušove sad na 2, 3. Ovo je isto na veći level 2. Ovo ću isto staviti na 4. Dan kolona. Možda sam ovo 2. Ali to ne uništavam. Ako mi bude potrebno eliksir, pa ću ne uništiti. Dobit ću 50.000 rozih. To je 5.000 potrošiti da se uništi, a 50.000 dobije. 75.000 dobije. I 25.000 oduzmeni. Evo. Danas ujutro sam dobio kralja na 6. Sa 32 jak, 1923, 40. I može stojiti vojnika. Može ih 6. A 5. Koji imam obrabljena, da. Po njih mi napao. I ovo je sve bilo za danas. Doviđenja.